Happy 80th anniversary NPO Halo-Halo. Happy 80th anniversary NPO Halo-Halo. Ako pong pasalamat sa halo-halo, sa mga tabang nga akong nadawat. Nakapalit ko sira sa kumbay, bungbong. Binadaghan kay ko nakatunan kabahin sa mga basura, sa pagliko sa mga plastic, pagpanilimpyo. Salamat, halo-halo. Salamat sa NPO Halo-Halo, nakadawat ko og bugas. Og salamat sa mga project nga ning abot dili ka namo. Atong nakatunan sa ASPA, sa pag-clean up, dako kayo natabang sa among kalitupan ug sa barangay nga nahinay na limpyo na sa mga plastic. Oras natin limpyo, maglimpyo gid mo. Kag daghang kayong salamat sa tanang proyekto nga ning abot dili ka namo. Salamat. Halo-halo. Salamat, halo-halo. Salamat.